Feria quarta infra hebdomadam septimam per annum. Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec lexio sancti evangelii secundum Marcum. In illo tempore locutus est di Iesu Ioannes dicens Magister vidimus quemdam in nomine tuo eicientem demonia et prohibebamus eum quia non sequebatur nos. Iesus autem ait, nolite proibere eum, nemo est enim cui faciat virtutem in nomine meo, et posit cito male loqui de me, cui enim non est adversum nos, pro nobis est. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Juan a Jesús, Maestro, hemos visto a uno que echaba demonios en tu nombre, Y se lo hemos querido impedir porque no es de los nuestros. Jesús respondió: No se lo impidáis, porque uno que hace milagros en mi nombre no puede luego hablar mal de mí. El que no está contra nosotros está a favor nuestro. Palabra del Señor. Efe autojo Eidoméntina εκβάλλοντα τα δαϊμόνια, ως ούκ ακολουθέει χεμίν, καί εκολύωμεν αυτον, ότι ούκ εκολουθέει χεμίν. Ο Ιησούς είπεν, με εκολύωτε αυτον, γαρ εστιν ως πόγιέσαι δύναμιν επί το ονόματί μου, καί δύνεσαι τα κακολογέσαι με, ως γαρ ουκέστιν καθεμόν, υπερχεμόνεστιν. Ο λόγος του Κυρίου. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Opto vos videre cito.